ya mwanchoma no kwegena kwanenga kwabokire uyanda andonsi asore nande omonene okorendire ekiagera chira chiae ne chinkeranu nande otobokirie mambe ya rero erietari ari no lgonyinkwa na kwariganirie ase devotion ye mambe ya rero nanne mono ringana togo chikorigereria ringana rimwamwa ase mambe ya rero erigotebanga kerkomberanire na Yesu bogimo bwao mburi gotigara buna bware. When you meet Jesus, your life will never remain the same again. Tigato sabe elinde tuchake. Omonene mbuya mono ase mambe ya rero na inde mbuya mono ase ngencho yegeta seni ekekeiga Kiandizi TV. Omonene mbuya mono ase ngencho yobora yogenderete koba na inde toiranire mbuya mono ase ngencho kwabaikiri bwaro obo. Omonene twegenire ngano ogendere koba nabarobwo elinde banyale gosire nchire yao wetera mangana bunaya. Omonene mbuya mono ase ngencho ya mangana toro chikonyora ase mambe ya rero nande no kwegena kwanenga nonchiko ntumeka ase ngencho yokogania kwao nande amangana ngo chiko kwana tigawe na mangana koru asore tindorekana inche kolende ororekanae no ngamangana yango chiko kwanira abantu ba ase mambe ya rero na kugosa bakwana ase rietalia Yesu Kristo oyoromo borito. Amen. Omwacho morigereria ase chinga ke chitomenyete twikira ase chinga ke chinkongu nonye no korandia kwabeiro gokongu ogotera kwabeiro gokongu saitani igagotumeka chinjira chinyinge elinde gotoikera intwe kogo chikorandia saitani okwinyori ngae no munyabibe mangana ayuto ko yanyara kogo chikotaka gukora maya saitani okwinyori nga inyora eno munyakomorose mangana ya toko ya nyara lakini ntaite ngongo moye mambe ya rero nakogotebya nga kwabeiro munyaka kwabeiro munyabibe bwogokumia lakini kero komberanire na Yesu munenchereria Yesu umerane tuno musubati olia musubati olia olengo musamaria ali asege simakeria batimo kya Yakobo obogima bwao mbonchorere naende igetabu kira chikotora ase devotion yeli tukolia rero ne getabu kia Yohana ninye kebungo kia kia sita wikirege bungo kia kia 23 abange baikeire babwata matemu amange eyue kogera paka bachire koliyo bosemya korwa Misiri toikire chinga kichingongu mpaka nonye no monto turi kunyara gukora bigento tagete Paula gare gotebanga ime yaya akorengeri gukora maya lakini kago chigokora onyora gukora mabe egetabu Yesaya 30 ekebungo kia egetangani wikabibere ego chaka gotebanga obobe no bwino bari mutageto bosemia lakini bosemia obomburi kuburi kurwa sende obosemio bweito tuachire kuburi kurwa se Farao litu atigete Misiri Paula kare gototebia serese ni togo somate ase kote ya leronga tigatumanyenga kuchakira bono intue ntori batomwa ntori baeti we are citizens of heaven inga intue na babiare ba igoro igo omwancho morigereria intobwenete ko bamuna abantu baba biare ba igoro ntorigereria omugano oyo nekero aboroki wa Yesu bakarega ari nyancha omurindo gacho motindi nari Yesu akobarekanera kagotara igoro ya mache ntagete torigereria omonto oyo omoroki wa Yesu okoruku Petero ase kebungo kia Matayo 14 ekebungo kia 30 Petero gagotara igoro ya mache saitani na murigetie akamoinyoringa Petero oinyore ngaye mwanya bantu Petero kerachi ko inyoranga ere mwanya bantu orenge mwanya bantu bunanche na Petero agachaka kulimera inche nae enka kie nyinge nabo togo chikonyore mechando bakariritu arorere ngango koratora maya lakini toinyori guna mubebire changa itumwanya bantu tore mangana ya ntoko ya nyara elesa ni kare ko totebia nga
tobwerete twebo yebirwanero byose byesegi aseng'encho oyo togosasima esegiyeye already ere konyoro oyebwire igoni nugosegete na aseng'encho omo nyasaye oyo togosasima ng'aere konyoro bwire esegiyeye igo tokobera asesemo ya Yesu esegiyeye ntonyare koyebwa egento gekongokia sebetero riria kare korimera ekebunge ekyo kero gego chikoera akare goteba ng'a nyasaye ntorie inchamo naye ntotebe ng'a nyasaye ntorie ekina kikiarenge eng'ane nene inche nayo muno mukristo eng'ane nene obwenderete korera mono kero kwarorere nkorimerore obosemia borigi korwase Yesu obosemia bori togochikorigi Misiri tiga toborigi korwase Yesu tari bang'ana nkoteba bare ng'a kigiasire ire chiramate kerigere inchira rogoro lakini asobo nyasaye obo kristo obo kere ng'ana tiga toyerigi ase nyasaye naende kitorarigi nyasaye ne chinguru chetu chonsi amaenere natorokere mugano nore orase getabu kia Luka 15:3 gochakere kebungo kia 35 mugano oyo ogokwana igore omonto ore ngomouko omonto oyo ore ngomouko rituke erimo Yesu ngoetakare omonto oria okumurera Yesu okumotebia ndorera amabera aborokigwa gusa abantu barengange na Yesu nabo batemete kumukiria Batimayo erinde tekera Yesu lakini Batimayo eratakireti Batimayo nigagenderete gwakeriogi asobogi mobo abakristo mbande ngotanga tora abanda aseng'encho yogo tekera Yesu asenchire neende twatangira abande tiba muikera Yesu lakini ntaite gogotebiga omwacho omorigereria teri kubwatia mbarenga bakoribire enchira bagotangire kumuikera Yesu lakini ntaite omanyeng'a egento Batimayo akorete kia muhimu gento Batimayo akorete kia ng'encho mono Batimayo takweti moyo Batimayo kero bamukiretie na riagenderete gwakeriogi mono na kumurera nyasaye na maene nyasaye na bamuigwete na akanyara kumuikera erinde Batimayo akabaga korora kero kumbere na Yesu bugima bwao mboko bamuna bware Batimayo kera umeranete na Yesu obugima bwayo bugachincha Paulo umuliki bwa maruba manga asege mumenya Paulo ngogenda kare Dameski Paulo akamerana na Yesu akamerana n'uburabu obu Yesu Paulo agachencha abo igona Batimayo nere muna alirete nyasaye iganyarete komokonya nenchamo naye nesegeto ngokoe mambe yareronga kitora muliri nyasaye nande tumuliri abasonge babateba in truth and spirit ase kene no muika amaene nyasaye nagotori ndaite toira naso mugano ori tware korigereria mugano ori omonene mugano ori igoro ya yomokungu oria ogotoka ase getabu kia Yohana eyunye omugano oyu yomokungu oria omerete Yesu ari ase gesima kia Yakobo mugano oyu kero toko yorigereria Yesu nabagenderete nabagambe no musubati oria asenga kientambe sana akamotebia mang'ana atari make omwari oye omusubati oria tokonyoranga nonye nenyunga achite kubuchira amache igayetigitari roche akaminyoka agachikorandiria abantu mambe alero nogo sorra kwane asoro mwanchwa inga totigi byonsi erinde tochase Yesu nandeke toratigebo omonene nanyare gutwikirania ebirengereri bito na nene mono
na nyare gwikirania ayaro kubwa kwa yaso bugimo bwaito musubati oria oinyorenga umusubati oria igare ngo munyaka bakana no musacho uyu arengenere uyu urenge uyo gatano bado tarengoye lakini litukeli kera komera na Yesu obugimo bwaye nigo bwanyarete guchenjia litukeli mambie arenge mwasoiga litukeli kera umeranete na Yesu obugimo bwaye mbwatikarete kwa bamuna bure ntagete kurigire ndeto mwanchu orengereriga musubati orengo munyaka bakana ne kenyoreke mu mahete ngoyo no munyaka lakini musubati tainyorete magega yaye kera umeranete na Yesu tachete ko inyora igoro ya magega yaye iga ligetie anyore to bugimo boya akanyara gonchoreria elinde akanyara gutangasa akaenda gutangasira abantu bandenga inchu morore musacho yo manyire amanganane nyuma ntara motebia no gwancha kwa no emambia ya lero gongo kwariga ni mwancho murigereria inchu tomorore Yesu oyo manyete omochakano ito bakomwerio ito no nyene kero utaramweresa omwerio uso mochakano mukunguoria Yesu naba motebetie nga ase kebungo kiaye gie 14 Yohana 4:14 Yesu amotebetie nga machaya koranywe ayebweka no bensoko nanda talio ko bensoko ya macha kawaida amache no soke amache yobugimo bwa kare kare on bwa kare na kare onde bwensi ora nyokurwa sa machaya nanyoro bugimo bwa kare na kare emambia ya lero gongo kwariga ni omwancho omurigereria incho ase Yesu oyo twanyorenga ere nero kurwa mache yobugimo bwa kare na kare ingatorosi chinsoko tobe chinsoko chobugimo bwa kare na kare obugimo bwaito obubwa bero bokongu bugimo bwao obubwa bero bokongu kwa bero munyabibe naboro ochenga no munyabibore lakini Yesu ngo korangeliare incho asare elinde nagokore ensoko nande tali nsoko osaigo nensoko yobugimo bwa kare na kare arange kugo chikotaka gotera nkonyoro renga ndiro konyoro no nyene kero kare ubwate nini gotera ose chinguru chigo koera ose na kero korandia nabo koigunga egentonkerege gokobera egekongu ase ngencho koranga uru munyabio mono tigango tebio mwancho murigereria nga omonto gotoinyoria magega yaito oyumbirecha birecha tatageti osuke gochibosio na kige kogera mpaka none keruka bwate emechando okoinyoria nga emechande yo na bago nyara gokonya lakini omonene nero yo tutongete nainde omonene oyo nero gototoria tigatomborere muna batimaya alirerete nyasaye na intu abakristo bali tu abere bimuga mogia muna happy singers bagoteba tigatonchoke na bera nyarekana none kanisa ngo chitole lakini bado titora umerana na Yesu kanisa abande igot nabo toko genda asengenje tu ibole tu tokanyorange kanisa etoko gende ase sabato ibole tu kanyoranga kanisa etoko boka jumus abasonge bagotanga we are going to church as a routine yani etoko gende kanisa asengenje ye nale ringa jumosi botambe kawaida ne ringa no koboka na kogende kanisa lakini mambia lero no gotebyanga mwancho murigereria mangana nubwateri bagali abene mono komurigi nyasaye na liura mumanyi nyasaye ayebene na liura umerane nere na elinde no nyine mechando yao yonsi na nyare kugwikirania kulingana na ukogania kwae igo
omwancho omorigereria tiga toire ngaki abene mono twatangira abange goikase Yesu abange kero bagochi gokurira Yesu bagoteba ng'a Yesu tutorie no tore tokobatanga ase engencho yogotamoikera Yesu oyo no kugania kwana omwanchwa tiga toire ribaga ria bene komorigi Nyasaye ekera gotoka ase engencho engaki ngochere muna Yesu atebetie omosubati oria kera abantu barabaye baramusasima ase omoikana ekene ase engencho engaki eyo yaikire kero korigereria ebinto bigokorekana ase ense eye nabo okomanya ng'a amaene chingaki chiomwere chaikire tiga toire ribaga ria bene mono kuyatiga onsi erinde tocha ase Yesu na Yesu oyo amanyare gototoria anyare gotorerekanera ase obogima bwaito erinde anyare gotoboria egetabu gia Isaya bibungo bia mirongo etano na omo ekebungo kia egetang'ani egegoteba ng'a imoko bare ase eng'encho oborabu bwa Nyasaye bwaikire asore ing'a omosunte nocha ase ense lakini Nyasaye nakobarerae igo nogosegeta kwane ngari gogosegeta omwancho omorigereria ng'a bakakera kwarorire byonsi biabere omosunte Nyasaye otebire ing'a nakobarerae igo kere ngaki tiga twanche mono kobara anda osi ase togotara tiga tobo oborabu ase eng'encho tomere oborabu obo na oborabu obo Yesu Kristo Paulo atotebia ng'a intwe ntori bageni ase igoro obogima borio obo otagete omenya igoro nagwo obwerere tomenya igaiga abasonge bagotema Christianity is a lifestyle ingobo Kristo nobo nenchireri tomenyete goikomenyo obogima boria okorengereri ng'a nare gocha goika igoro gose ngingocha goika igoro ndatake komenya iga goikomenyo obogima obugaiga goika igoro goikomenyo obogima obu nsa erinde onyare goika igoro nokwegena kwane ng'a nchamo nayo omwancho omorigereria intwache Nyasaye naende torigi obogima obo togocha komenya igoro tobomenye igaiga erinde enchiri ya kare na kare ikera abantu bonsi abunari Yesu araise aratirimboke aira nyoboroti bwa eria kabere muna tebetia boroke bo baya ase getabu kia Yohana 14 kabunge getang'ani ng'a timoichana ase chingoro cheino nachire kobaroseria ase lakini nainde ning'irane ande kindairane ninchiche niche kobatoria erio mbaire ase ndabenche na inwe mobeo no gosaba kwana omwancho omorigereria ng'a nchamo naye intwancha Yesu oyo na kumwegena ekiagera amaene bugima mboyo otatigo bugima ime ya Kristo onye ngotete komenya obugima obuya ime ya Kristo oka bantu bomo semere Nyasaye mpanya kolemerwa bantu bomo semere Nyasaye mbali kolemerwa nakiya kogera enjireri twasome getabu kerigia Isaya 30 Yesa goteba ng'a obosemia burigi kurwa asende osemia bonde bwonsi totagete tiga toburigia ase Nyasaye naende Nyasaye nanyare gotoikiraniria amagani itonsi nogosemeria kwane ng'a nesegete nene mambia ya lero ng'a tiga tumurigi Nyasaye kagotoka ekiagera engakingo ikere nonye noborandi obo tutabonyore ku Rwanda onsi. Let's take advantage of this time. Tiga toire ribaga ase engaki yabono engaki tore moyo ekiagera ngakiende omonto ngo ikerore ngana nyagitari ore narito kumunyora Yesu ria makongwa to bwatete narito kunyora Yesu muna tuateba muna gotoika goteba Christianity is a lifestyle.
Ingo Kristo nenjere rito menyete. Obo Kristo obo ne to gwenerete to bomenye. Nande keratora bomenye. Amaene. Paura gole gote banga kuchakira bono tarinje menyete kurende Kristo menyete imeyane. Wikatokwe erinde yesa menyo bugimo bwito. Nande konyorore we struggle very much. Inge to yani ego tobera kongo koramaya. Ego tobera kongo koramaya. Nande gento gekogera nonyena machika nyasaye ko yarenda. Ege tobera kongo. Nande gente ke monta etengote yu mwancho muligere ase mambia lero. Ege nto gekogera ego tobera kongo koramaya na sengenche yemo. Tira tora muita ba Yesu imeaso bugima bwito. Katora muita ba Yesu amenyo bugima bwito. Ere oikite kubuga matemu aya. Ere ubwate tiri chike eri mase erinde. Akamenya abasonge bagote a perfect life. Yani obugima butabwate ke mwakende. Omwanchi omoligereria. Kitora mweri baga imase chingoro chito amenyo bugima bwito. Yesu nanyare gutubwira. Nonye no gukora maya tuguchandika mono na kingo korankora maya. Njireri Paula akare kureranga gutaka gukora maya onyora gukora mabe etoranyora automatically gukora maya nonye ni ntu abanyana tutamaitinga gusena maya twakora asengencho tuamoire Yesu ribagaritangani asobogima bwito terimangana ebibiria igago totenga bonsi bakorire bibe na baremerwe no boronge bwa Nyasaye one no bwa Nyasaye bwarure meito tuabira abanyabibe bekirengencho lakini Nyasaye gakare gotorangeria nche naye mambe ya lero tuabira abanyabibe bogokumia kwabira umunyabibe lakini kora mumere Yesu tiganda kuboria no munyabibore kubwa Paulo ichira Saulo yorenge chenjeti elieta agacha kwa Paulo ligere lyango amabonsi ya Saulo akorete usino munyakore mono kubwo musubati yorenga asege simeke kia Yakobo bakoligere lyorenga ugima bwa nembo bwa tibusi bwaye maita bange baikera se baweita sengencho montago chikoligereria chira ubugima bwa mwakire kweli paka yeikera ororanga timbweneretia sobosi bwa Nyasaye. Paulo alego cha kweligereria iga kango gosenge tabu kango marube kitu gose tu alego cha gosoma mukungu olio monyaka muligereria ali asige simagia bati okia Yakobo mukungu olio monyaka ubugima bwa yego bwa chenjeti nando mukungu oyo monyaka nero tokonyoro chete koranderia abantu na ndabantu abwige ntoge gocha kiango kiangeringa ki bantu balia bachi eti kuanga abantu balia nabo baitabete nende bagacha komora Yesu rengereria yo mukungu olio munarengo monyaka no muntu manyete kabisa ngo muntu oyo no munyabibe lakini yasengencho chinguru cha Nyasaye konyora chinguru cha Nyasaye Yesu konyora moire chinguru cho gokumia nakigeko rase chinguru echi amoete nakigeko gera abantu bali baise banchete bagachikogenda bagachikororanga umuyo rengereria ye umuntu uri umanyete nabaro mobe kabisa abaro muivi abaro munyaka lakini Yesu kera koire chinguru bogimo bwa umboko bamuna bware nonchorerie tokobaye kabisa tokobaye wika obugimo bwa obochenje wika obugimo bwa obochenje tigankwariga ni omwancho omoligereria tigatocha se Yesu oyo noyebe kanisa watigira ase ngencho kwarigereringa kwabera omonyabibe bwo kumia lakini no kwegenda kwanenga no chase Yesu nande kora acha se Yesu oyo nako obugimo boya
na kwariganiria ase mambia ya rero ogendere gosanga nasige taseni ekeiga na kugosaba kwane inga noche umirane na Yesu nande noanche umirane na Yesu ase nkoro yao erindo bugima bwao bochenche tiga tosabe ase ngencho yogokora monene mbuya mono ase ngencho gwatomanyire nga kitora gosasime asumo ikane kene nande kitora umirane naye bugima bwaitombo ko bamuna bwarenge omonene arange toiteira makunwa are kerengencho paka nonyene kanisa abange baikire yabeira akonkwende kanisa asengencho bayirigere iringa babeira abanyabibe mono monene ntomaite nganto ko babanyabibe mono kobwa muna Paulo oyore goita abantu bao omonene igo twachira sore mambe ya rero otosibye torabe muna magena yembura negendere nga no gendere ko bana intu aseri tukeriria rero nande sabate ya rero abana bao bagosasi asekere kanisa monene barorekanere ase obuya bwao tobo toererwa aseri tukorigima negetaseni ko gendere gogesesenia na kukwale ko bogosaba goito aseri ya Yesu Kristo oyoro mobori ito amen biamono seseniwa. Have a blessed Sabbath.